boy. Okay. You all over the shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high. Guys, welcome to our vlog. It's LYNZKIE CY TV. Mag-ano kami, mag-ala kami dito sa Tamar Park, guys. Samahan niyo kami. Guys, stress na tong isa. Pilita niya mo kaptan. Ako, pagalitan. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets but if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. But if you don't wanna tell
Ikaw nga na pumasok ka lang doon, yung bago niya. Dire-diretso ka ng lagat. Ako pala yung tinama. Hi, sabi hi. Hi, Za. Hi, sa bahay. Mamunin na mo. Lai, tanaw sa. Subscribe, hindi ba? Reynolds Remix. Remix. Baybayin namin yung buong ano po, Tamar Park. Saan kami dadalhin? Wala ka dito ate? Reynolds Remix. Baby, mami, awak, tiningan mo ganda para di sa mo na. Nandiyan ka sa aking balik. Ikikidis ako kasi we love, love kita. We love, love kita. We love, love kita. Ikaw na dyan, wala lain pa. Pati ko kung nandi mo. Init naman tapos Murad kong bunso
Kuha yung mga building din, oh. Nimo, Charot. mura ang puso ka, aso-aso. Let's go, guys. Nimo, puso ka, ayaw ka, puso-puso. Kuha nga, oh. Reynolds Remix. Sa layo, kaayo po tadi mo. Sa heart tuod ra ka kaayo. Mabot ra jud ang adlaw. Kapag tinatamuhan. Thank you. Sa layo, kaayo po tadi mo. Sa heart tuod ra ka kaayo. Mabot ra jud ang adlaw. Kapag tinatamuhan. Baby love, love ikaw. Baby love, love ikaw. Baby love, love ikaw. Ikaw na dun, wala lain pa. Pakatigo ko kanli mo. Mura ang puso ka, aso-aso. Igo ko kanli mo. Puso ka,